ఫ్రై, రవా ఫ్రై. Kalau apa yang malah belum gitu nanda. Wal pai. Ya ada. Cek dia nanda karda. Kadul. Malah. Naal. Yor.
बांपेस धरबी कुंटार दीर ಅವೇನದ ಬಂಜಿ ಬುಲ್ಲದ್ನದಲ್ಲಿ ಕಿಂಜವಾಡ ಸೆಕೆಂಡ್ ಒನ್ ಇಷ್ಟು ಗೊತ್ತು ಯಾಕಂದ್ರೆ ಹೊರಬೇಕು ಮಲ್ಲ ಉಂಡಿತ್ತೆ ರಡ್ಡಿ ಬೀಟ್ ಉಂಟು ರಡ್ಡಿ ಬೀಟ್ ಕೈ ಚೂರು ಟೈಟ್ ಹಾಕ್ಲಿ ಮಲ್ಲೊಂಡಿ ರಡ್ಡಿ ಬೀಟ್ ಉಂಟು ಬಾಕಾ ಹಂಗೆ कणक कणक धरतली बघल तो जरे बघून तुमच्या तुमच्या बघल बघ ना जास्त आवडू बघ ना तुका तो जरे देखो itu janji gulun tuh ya bah mul nir jasin nir ada begini ini punya gitu Pumin Awi awan Bine sutu warun Sila Free rawa free mana puara cameraman
कट या हमारा Mini. Kemarin dulu. Ini. Ucu ya? Hah? Ucu. Uca. Ini na. Uca. Mimnya ta? Ini na.